Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu ar kessú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Video ókkol banai din saiyóre kessú hók adde nahókore nisottú hoóde yíanot bicí kúci lage. Tóile aijjar tarík óilde 24 tarík, 11 mac 2024. Tóile aijjar mouzu óibo de hás gorí Bangladecór mazé goto haliya ziyán niki soli giyé goi, añárar student fuaindor muúntu kessú manúic tíyai de, añárar student fuaindor aññí kosúri kessú nodiyúm, tóile aññí kessú kosúri diyúm, añáráttu dhor lage de yían hoiyúm de. Eçé kessú añárar student báiyaindor muúntu tíyaiyóre kessú maincé ziín niki boktita ókkol diyé, hotábattára hoiyé, manúic híinoré onoráttu dhor lager né hozani? Añáttun dó deikkíloti dhor lager, añár hoilla toilla dó gurgurar, mani onoráttun dhor lager né yían hoói nofarí. Kiyólla dhor lager de? Éçe kessú manúic deikkí de éçe bútore, ó Allah, bagóttun aré, Azarailottún aré dhor lage de endilla hodún manúic deikkí. Añára Rohingya koum tobáyi borbadi ói giyé goi de, úde tarár harone, tarálla bóli. Hotá buzí faijjó né? Ziín niki ARSO hoó, iíne añára Rohingya koumoré tobáyi borbadi goijjé de. Toi tobáyi borbadi ARSO hoó de iíne goijjé. Tóile ARSO iíne aró ki gorér, ki hoór, onorá fúinno nohó zani. Ítara hoitó saádde Bangladecór kessú kessú tarár kina midiyar mazé hotá hoitó saádde, añára zetodin niki añára dec añára loi nofarí, etodin foijjonto añára hátiyar eri nodiyúm. Tóile tará decólla endilla gorí jan mal der bóli hoór, foran der bóli hoór. Tarár ekkán information aiccé de, tarár ekkán information aiccé de, aziya. E ARSO gorédde, ARSO hoódde iíne cúndor cúndor maiyafuain kidnap gorí loizargói. Juan juan fuain kidnap gorí loizargói. Aró zodi maa bafe, aró maa bafe ki hoódde, maa bafe hoódde endilla, maa bafe zodi hóbor sailé, hoóde tuáñr azzér fua mori giyói, tuáñr fua endilla óiye, eén hoiyóre aró húmki ókkol de. Toi ARSO ye ki decólla gorédde, náki endilla oboido zulúm hórkot goríbolla, Rohingya koumoré hótom goríbolla gorédde? Tóile Bangladecór zobinor mazé tákiyoré Arkan honó loi faribó né? Bangladecór bukor uore tákiyoré honó decór hók loi faribó né? Mor báiyain, iín endilla hodún manúic haliyar zonosóbar mazé giyé, Bangladecór muhájer kemot ispikar átot loiyóre dhoóñr dhoóñr gola thani thani hotábattára hoiyé. Mogor iíne zendilla niki open bafe hotá hoó, endilla ham goré yá noó. E ARSO-r bútore ze góliyoré taakid gorér, te hoói fare. Tóile ARSO-r bútore ze niki no gole, íte hoói no fare de. Kessú kessú báiyainde, kessú kessú báiyainde, ar kessú kessú Rohingya koume iín taakid goríyoré saádde éçe bútore, í ARSO-r bútore zedún niki zulúm asé, Mogor matahátor zulúm, Bormar matahátor zulúm, iín beggún tarár bútore loiyóre tará Bangladecór zobinot muhájer kemot gúredde. Ar ítara zodi decólla dec loiya zodi óito, Arkanor zobinot aiyóre zedin lóti 25 Ogostot, ebbar ukkár ki nodóro, zedin lóti 25 Ogostot lóti Arkanor zobinor mazé Rohingyar fuainde maramari cúru goijjé, e thaimot lóti aiyóre beggún ettefak óiyoré, ek hotár uore aiyóre ki decólla maramari gorá foittó, náki Bangladecór muhájer kemor mazé maramari gorá foredde? Toi yíanolla bóli Arkanor zobinor hók yián faito mone hoilé, RSOr bútore ziín niki manúic asé, iínoré onorá zodi ispikaror dheñça zodi doódde zodi óile, honó hálotor mazé Bangladecór muhájir kemor nojuwan ókkol ujot nuaibóu. Ziín niki bála Arkanor hémayot gorí asó Bangladecór muhájir kemot, ziín niki Arkanor muhábbot ola asó, iíne ispikar dóri zodi nojuwan ókkolóre hoilé tarár hanot gólibou dé. Uitará zodi hoilé hanor e hanottú góli, e hanottú neeli duñr dibou. Duñriyóre hañsé táki dó na, ebbe homot sokoriya foijjonto duñr dibou. E hanottú góli, o hanottú ek kumotor sokoriya foijjonto duñr dibou. Hotá buzí faijjó né báiyain? Toóu añára onorá kiyál goijjóm, endilla manúic ispikaror dheñça doódde, dóitto doódde, yián uddúa añárár bicí golti. Báiyain, tuáñra ispikaror dheñça dóra dibálla ar manúic nodehódde né, manúic tuai nófodde né, iín kutta kuñur hodinóre kiyólla ispikaror dheñça dóra doódde? Eé? Ispikaror dheñça dóitte ítar bútor, ítar nizor bútor nizoré nosól loiyóre larái gorí ítattú zita táa foribóu. Yá ítarar nosól loiyóre zogde zita táibou, ítarar górot uddúa zita nái. Ítarar góror mazé uddúa zita nái. Ruáingga koumor nojuwan maiyafuain ókkol, Ruáingga koumor nojuwan fuain ókkol loizai loizaiyóre zulúm gorér, zená gorér, mari féler, endilla hálot gorédde, ítarattún, ítarar dilor bútor, ítarar torika sáf asé né? Ar ítara zodi gola thani zodi hoilé, zetodin dec nófai, hók nófai, etodin foijjonto hátiyar eri nodiyúm, Bangladecór kessú kutta midiya ókkolor ispikar mazé zodi hoilé, yían ki luwa zaibou de hotá, náki luwa nozaibou de hotá? Toi yiánolla bóli aññí Ruáingga koumoré e hotágan hoiyúm. Onorá báiyain, yar age yó hoiyí, e RSO tonzim hoódde íbat, Islami Mahaz tonzim hoódde íbat, ar uggúa Nobisonor tonzim hoódde íbat, honó ettefak nái, honó sóiyi hákiki nái. Ítara koumolla ham goríbou de noó, ítara bólke koumoré kiliyar gorí Arkanor zobinottú añzáibolla saibóu de. Ar ítara zodi Bangladecór muhájir kemor mazé onorá bála manúic asó de eçe zaga ma gólile, onoráttun ítara loiyóre mukabela gorá foribóu. Onorá zodi ítara loi zodi mukabela nogoródde de zodi óile, Arkanor zobinor hók honódin ítara loito nodibóu. Ítara boóut dhoilla, boóut dhoilla. Zeén niki háinki maiyafuain. Háinki maiyafuain ziín asé, íinottú dhoilla, boóut dhoilla báhana ókkol asé. Éndilla háinki maiyafuain de zendilla né dhoilla, boóut dhoilla báhana ókkol goré, éndilla báhana ókkol loi loiyóre ítara torika ókkol nela. Íba óiye de, éçe Bangladecór muhájir kemor mazé ziín niki fathigiri gorér, iínottún. Tóile íinoré tuáñra ispikaror mazé tíya garaiyóre zodi endilla házar házar manúic dola gorí hotá hoilé Arkanor zobinor hókolla honó uggúa báiyain tíyaibóu né? Honikiyé notíyaibóu. Gundai goríbolla tíyaibóu de. Cóntaraci goríbolla tíyaibóu de. Toóu beggún zodi ítarar hotá loiyóre zodi cóntaraci boni gilé goi, Arkanor zobinottú Ruáingga añzi giyói né? Eé? Ruáingga ekkuare hóraf lesor mazé uçí giyói né? Uçí giyói. Ar báfa addó noforibóu. Toi endilla zodi goródde zodi óile báiyain, onorá zodi manúic sínte zodi búl goródde zodi óile, onorár añárár hammín ódot aibóu né? Ódot nuaibóu. Kiyólla nuaibóu de? Iín manúic noó, iín jahel. RSO ma ham gorédde iín, Islami Mahazor ma ham gorédde iín, folana folana gurufór ma ham gorédde iín, iín beggún jahel ókkol. Islamor nam diyé gurufót. Tóile ítara kutta záfaiyé, iín honó ba honó kutta noó, ítara óñsor sam beraiyé de. Óñsor sam beraiyé de. Ítara honó sóiyi hákiki musolmanor sam beraiyóre ham gorédde en noó. Toi étolla mor báiyain, Allar waste honó báiyain de búl nogoríba, endilla furan kuñur ókkol, e kutta kuñur ókkolóre ispikar diyóre onorá social media ma no aníba. Íinoré aníle endilla fatiya durus fúna zaibou. Meérbani gorí Ruáingga koumor muúntu onorá iínoré no ainno. Acá gorí de eddúror mazé buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.